Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tikulandireni nonse kuno ku Free Online Madrasa mu programu yathu yatsopano yomwe tikufuna kutambasula mwatsatanetsatane zokhudza ashiriki. Ambiri mugulu la Islamu nkhani ya ashiriki amayipeputsa, koma tikaona mu Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala watsindika mu maayati ochuluka kwambiri zokhudza kuopsa kwa mchitidwe umenewu. Ndipo tikabwera mu as-sunna kutanthauza mu chikhalidwe cha mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, tipezanso kuti nayenso watsindika zokhudza kuyipa kwa mchitidwe umenewu. Mwachidule, Chisilamu ndi chipembedzo chimene chimadana ndi shiriki. Ndipo atumiki onse amene Allah subhanahu wa ta'ala ankawatumiza pano pa dziko lapansi, cholinga chake chidali kuletsa shiriki imeneyi. Ndiye tikufuna kuona kuti kodi shiriki imeneyi ndi chiyani, komanso idayamba bwanji, ndipo kuopsa kwake ndi kuotani pano pa dziko lapansi ngakhalenso ku akhira. Ndipo Msilamu angayitalikire bwanji shiriki imeneyi, ndi cholinga chonena kuti adzakhale munthu wopambana mu moyo wake wa pano pa dunia komanso ndi umene uli mkudzawo. Chifukwa ngati pali chinthu chimene chidzampangitse munthu kukhala wosapambana pa tsiku la chiweruzo, ndiye ndi ashiriki. Ndipo ngati pali chinthu chimene chimampangitsa munthu kusapambana ngakhale ali moyo pano pa dziko lapansi asanamwalire, ndiye ndi ashiriki. Ndiye timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipatse mphamvu komanso nthawi yoti tithe kumaliza programu imeneyi, ndi cholinga choti ino amene mukutionerera mu nthawi imeneyi mupindule, komanso ndi ena amene mutathe kuwagayira apindule nawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.